Фыццаг ама дыккаг къорды инвалидтæ ама æгуыст пенсиисджыты бинонтән бирәуәладзыгон хәйдзәртты бындурон цалцәггәнынән фидын нақаузын. Тыххәй Закъон бафыста Уәрәсейы президент Владимир Путин. Ныртәккә бындурон цалцәггәнынән куыстытән компенсаци исынц фыццаг ама дыккаг къорды инвалидтә. Но уынаффәмә гәшкә фиддонтәй шәхиш вақткәныны бар узын юнагай чисараха масыргадымын. Авдаяжай аштаяжу онкаулсауы удон цалцәггәнынән куыстытән 30% Аштаяжай шадажу онкаулсауы. Удонанта асылакка дузан лабар. Закъон тыххәй басаузан 2 минуда шамажы фыццагам январым. Яшахаштканнан бюджеты радихкан зашты арташада миллион шомы. Жагын қауыйдар, ама бирәуәладзыгон хәйдзәртты бындурон цалцәггән фиддон шхышт Уәрәсейы салды регионы. Шехшан Архангельск, Амуры, Оренбурге областьтәштәй Якутий. Цæгат Ирыстоны фиддонтәр на айфтой. Ныртәккә майма у ю квадратометран фон шомы.